A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Mv douh caam zoux deix haaix nyungc gong la'nyauv nyei fai? Yie se muangx zoux oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Za'gengh haiz longx hnyouv haic, dongh waac aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Mv duqv buatc mienh mv baac se hiuv duqv gorngv mbuo maaih norm ziangh hoc duqv lomh nzoih gorngv taux Ziouv nyei leiz, zoux bun mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv haih gunv zoux gunv hlo jienv mingh oc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv daaih, ninh mbuo buangh nyei sic yietc kang jiex yietc kang. Ih hnoi mbuo aengx gorngv taux yietc kang. Aav dangh mbuo mangc gaax ninh mbuo aengx buangh haaix nyungc sic, liuz ninh mbuo hnangv haaix nor zoux orqc. Jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv saan, dorn lauv saan, fai maaih deix mbuo saauv ndo waac da'faam ninh mbuo gorngv saan. Dorn mbaih jienv njiec taux buo dauh wuov dauh mbuo heuc lauv saan orqc. Liuz dangh leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix luc, maaih deix mienh saauv leiz-baaix yietv, leiz-baaix nyeic, leiz-baaix saan, leiz-baaix sux, leiz-baaix uv, leiz-baaix luc, liuz aengx leiz-baaix hnoi. Maaih deix mienh saauv se benx leiz-baaix faam, leiz-baaix feix, naaiv benx sieqv dorn nyei mbuox orqc. Faam feix, fai saauv benx da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix wuov nyungc. Mv baac nzengc-nzengc yie mbuo ganh naaiv nzengc gorngv leiz-baaix saan gauh camv. Leiz-baaix saan, leiz-baaix sux, leiz-baaix uv, mbuo hnangv nor mbaih orqc. Mbuo gorngv saan, Janx-Kaeqv yaac heuc saan. Janx-Kaeqv saauv yietc i buo, ninh mbuo yaac yietv taux buo nor ninh mbuo gorngv saan. Naaiv se benx da'faam fai benx buo wuov nyungc wuov orqc. Mbuo gorngv saan, Janx-Kaeqv yaac gorngv saan. Daaih dongh wuov joux waac, daaih dongh wuov nyungc eix leiz orqc, cuotv qiex fih hnangv nzengc. Saan, saan. Aav dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo. Maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn. Yie daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. jiex daaih. Mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yie. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mbuo zuqc juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gouv mbuo yietc seix. Dor-ziec Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yie. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux I^saa^laa^en nyei mienh cuotv daaih buangh zuqc ngorc wuom nyei jauv, buangh zuqc wuom-im nyei jauv. Nqa'haav ninh mbuo aengx buangh zuqc mv maaih haaix nyungc ga'naaiv nyanc nyei ziangh hoc, Ziouv bun maa^naa hnangv yienh sih nyim nor faix nyei baeqc nyei yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec daaih bun ninh mbuo mingh nzaaux nyanc. Nqa'haav ninh mbuo yaac ngopv Mose caux Aalon, nqemh dorh ninh mbuo daaih naaiv ngorc, ninh mbuo oix nyanc orv. Ziouv yaac bun orv ninh mbuo nyanc. Ziouv bun norqc mbun ndaix bieqc, ndaix taux ninh mbuo nyei ndopv-ciangv nzengc, bun ninh mbuo zuov zorqv zuov caa daaih daaih zouv nyanc duqv nyei. Ziouv uix ninh mbuo, laangh ziqc yaac maaih nyanc, orv yaac maaih nyanc. Nyanc taux bun ninh mbuo zungv siangx youx, siangx ngunc, siangx haih lov. Nyanc taux zungx taux bun ninh siangx ganh mba'zorng cuotv daaih. Ziouv hnangv nor uix naaiv nyei baeqc fingx. Aengx maaih ih hnoi mbuo oix bieqc taux nyei 17 zaang. 17 zaang se gorngv taux wuom yiem la'bieiv cuotv. Ninh mbuo yietc zungv I^saa^laa^en Mienh cuotv jauv aengx mingh taux Sin Deic nyei deic-bung-huaang. Ei Ziouv gorngv nyei yietc kang suiv jiex yietc kang. Ninh mbuo ziouc liepc ciangv yiem yietc norm dorngx, yiem wuov mv maaih wuom bun baeqc fingx hopv. Ninh mbuo ziouc aengx ngopv Mose. Ninh mbuo gorngv, Lorz wuom bun yie mbuo hopv maah! Mose dau, Meih mbuo ngopv yie zoux haaix nyungc? Meih mbuo weic haaix diuc seix Ziouv? Mv baac zuangx mienh jaang nqaatv duqv kouv haic. Ninh mbuo ngopv Mose, ninh mbuo gorngv, Meih weic haaix diuc dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung? Oix bun yie mbuo yiem naaiv caux yie mbuo nyei fu'jueiv caux yie mbuo nyei saeng-kuv yietc zungv ngorc wuom daic aqv. Mose qaqv daux gaux tov Ziouv, Yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie dorh naaiv deix mienh, ninh mbuo zungv oix zorqv la'bieiv zong yie daic aqv. Mose yaac zuqc baeqc fingx ngopv ninh camv haic. Ninh yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Ninh qaqv mingh daux gaux, qaqv naaic gaax Tin-Hungh, Oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc hnangv haaix nor dorh mv deix mienh? Weic zuqc mv deix mienh qiex jiez haic yie. Ninh mbuo oix zorqv la'bieiv zong yie daic aqv. Ziouv ziouc gorngv mbuox Mose, Dorh i ziex dauh I^saa^laa^en nyei mienh gox mienh mingh wuov ndaangc maengx, yaac dorh jienv meih longc mborqv naaiv aa ndaaih wuov diuh biaav-mbiaac mingh. Dorh jienv mienh gox mienh jiex mingh wuov ndaangc, aengx dorh jienv meih nyei biaav-mbiaac mingh. Yiem Sinaai Mbong yie yiem meih mbuo nyei nza'hmien souv jienv la'bieiv-zorng gu'nguaaic. Meih mborqv la'bieiv, la'bieiv ziouc cuotv wuom bun baeqc fingx hopv. Ziouv gorngv mbuox Mose, Meih dorh deix mienh gox mienh gan jienv meih mingh. Yiem wuov Sinaai Mbong, Ziouv oix yiem wuov souv jienv la'bieiv gu'nguaaic. Meih longc biaav-mbiaac yietv mborqv hnangv, yie ziouc bun wuom cuotv daaih bun baeqc fingx hopv. Mose ziouc dorng jienv yietc zungv I^saa^laa^en nyei mienh gox mienh hnangv nor zoux. Wuov norm dorngx Mose cuotv mbuox heuc Matv^saa caux Me^li^mbaa, weic zuqc dongh wuov norm dorngx I^saa^laa^en Mienh ngopv yaac oix seix Ziouv. Ninh mbuo seix mangc gaax Ziouv za'gengh caux ninh mbuo yiem fai maiv yiem. Maiv zeiz hungh hec dorh orqc. Zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac mv zeiz hungh hec zoux. Jiez gorn oix dorh ninh mbuo daaih sienx Ziouv, oix dorh ninh mbuo gan Ziouv nyei jauv zungv aqc duqv nyei. Oix zuqc caux loz-ziouv borngz taux hingh daaih. Caux loz-ziouv borngz mv gaux, oix zuqc aengx caux baeqc fingx borngz, bun ninh mbuo bungx hnyouv yaac haih maaih daamv gan jienv mbuo daaih. Ih zanc ninh mbuo gan jienv mbuo cuotv daaih, kungx yiem zuqc aav deic-bung-huaang nyei dorngx, dangh buangh ngorc buangh nqaatv, ninh mbuo daaih guaix gorngv Mose caux Aalon. Hnangv naaic Mose yaac kouv, baeqc fingx za'gengh la'ngopv haic ninh. Ninh mingh mbuox Ziouv, Ziouv yaac nzunc nzunc Ziouv tengx ninh, bun ninh maaih jauv cuotv daaih, heuc ninh mingh huaav hnangv nor zoux. Mose za'gengh dorh jienv deix mienh gox mienh faaux wuov jiex zorng mingh, longc biaav-mbiaac mborqv la'bieiv. Ziouv yaac za'gengh bun ndo waav wuom gan naaic la'bieiv cuotv daaih bun baeqc fingx hopv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mv zeiz gorngv yiem loz-ziouv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, mbuo ziouc njien-njien youh-youh cangx jienv hleix, baaux jienv nzung, a'hneiv njien-youh nyei, mv maaih kuonx naanh, mv maaih buangh zuqc yiem naaiv seix zaangc nyei jauv se maiv zeiz. Mbuo sienx nyei, mbuo duqv hingh jiex loz wuov dauh mi'aqv. Mbuo biaux ndutv wuov dauh loz-ziouv mi'aqv mv baac yiem jauv zaangc mbuo corc zuqc buangh ziex nyungc sic, dongh wuov mbuo zuqc borngz taux hingh. Yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei sic borngz, yietc caamx maaih yietc caamx nyei jauv borngz. Naaiv se benx mbuo baamh mienh nyei maengc. Meih ganh hnamv daaih, meih gan Ziouv daaih ndongc haaix lauh aqv? Meih ngopv jiex ninh nyei fai? Maaih deix mbuo ngopv ninh nyei mienh, mbuo gorngv doqc ninh nyei mienh, dorngx gorngv zuqc Tin-Hungh. Weic zuqc jiex daaih I^saa^laa^en nyei mienh ngopv Mose, mv baac Ziouv gorngv naaic ninh mbuo ngopv yie. Mose mbuox ninh mbuo, mbuo ngopv yie zoux hnyungv? Mbuo ngopv yaac ngopv mv zuqc yie, mbuo ngopv zuqc Tin-Hungh. Mbuo ngopv Ziouv nyei mienh dorngx ngopv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gorngv doqc Ziouv nyei mienh dorngx mbuo gorngv doqc Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc ninh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh orn ninh daaih bun ninh maaih leiz zoux ziex nyungc. Ninh nyei gong caux mbuo nyei gong mv fih hnangv. Mbuo buangh ngorc buangh nqaatv nyei ziangh hoc mbuo yaac ngopv ninh. Gong-mienh oix zuqc diev. Tin-Hungh nyei bou oix zuqc benx mbu'ndongx mienh. Mose zoux mbu'ndongx mienh, zorqv baeqc fingx nyei jauv-louc mingh mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv, ninh oix zuqc aengx dorh daaih mbuox zuangx mienh. Naaiv se Ziouv nyei gong-mienh zoux mbu'ndongx mienh oix zuqc zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh muangx dangh nzung liuz mbuo maanc aengx gorngv oc. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih, oix hnamv dingc meih ziangh fai zoux daaih lengc gan Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yienv jienv yie mingh nitv jienv meih Ziouv. muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux Ziouv ganh zoux ninh nyei gong, ninh ganh uix ninh ganh nyei baeqc fingx. Cuotv I^yipv Sou nyei 17 zaang, mbuo gorngv taux wuom yiem la'bieiv cuotv daaih, mbuo jangx taux siang-ngaengc waac fai? Ziouv Yesu gorngv ninh se benx ziangh maengc nyei gorn, ziangh maengc nyei wuom. Yungz maengc nyei wuom oix gan ninh daaih. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh yaac maaih yungz maengc nyei wuom yiem wuov dauh nyei maengc liouc cuotv daaih. Dongh mbuo oix ngorc nqaatv nyei ziangh hoc, dongh mbuo haiz mv siaau haiz dangx qiex nyei ziangh hoc, mbuo duqv naaiv nyungc wuom daaih yungz mbuo nyei maengc. Naaiv se beiv taux Ziouv Yesu ganh. Ninh mbuo yiem naaic ngopv liuz wuom nyei jauv, Tin-Hungh mbuox Mose oix zuqc hnangv nor mingh zoux. Mose zoux liuz yaac za'gengh maaih wuom bun baeqc fingx hopv. Ninh mbuo zanc-zanc oix seix Ziouv, ngopv Ziouv. Ziouv za'gengh caux ninh mbuo yiem fai maiv caux ninh mbuo yiem? Mbuo mangc gaax jiex daaih Ziouv caux ninh mbuo yiem mv caux? Yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem Gosen nyei wuov norm mungv, Ziouv bun haaix ndau yaac buangh nzengc zeqc naanc nyei jauv. Mv baac Ziouv nqenx jienv mv bun Gosen nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh, buangh mv deix zungv kouv naanc. Ziouv zoux bun nziaamv buangv nzengc norm-norm maaih wuom nyei dorngx, zungv benx hopv, mv baac Gosen nyei mienh maaih wuom cing hopv nyei. Gaeng faan, mungz faan, jiem-nyeic faan, hoic duqv zuqc I^yipv Mienh, mv baac hoic mv zuqc I^saa^laa^en Mienh. Duih borqc nyei ziangh hoc mborqv waaic ziex nyungc ga'naaiv, mborqv daic ziex dauh saeng-kuv, mv baac I^saa^laa^en Mienh maiv zuqc buangh. Lungh hmuangx gau buo hnoi buo muonz, I^yipv Mienh maiv haih mingh haaix, mv haih cuotv ka'ndau, mv haih zoux gong, laanh mangc mv buatc laanh. Mv baac Gosen nyei mungv njang nyei. Ziouv gorngv oix zorqv dorn-hlo nyei maengc. I^yipv Mienh nyei buonv-buonc mienh zungv maaih mienh nyiemv, bun cing gorngv buonv-buonc mienh maaih dorn-hlo oix zuqc daic. Mv baac Gosen nyei mungv maiv maaih haaix dauh nyei fu'jueiv oix zuqc daic, liemh juv zungv maiv njungx. Taux ninh mbuo za'gengh cuotv nyei ziangh hoc, cuotv daaih jiex koiv nyei ziangh hoc, Ziouv koi jauv, koi koiv mbu'ndongx bun ninh mbuo yangh jauv-nqaai jiex, liepc wuom faaux i maengx bung hnangv domh laatc nor, bun ninh mbuo yangh jauv-nqaai jiex wuov ngaanc ziqc koiv. Ziouv aengx gapv wuom daaih yiemx I^yipv nyei baeng caux maaz-cie. Ninh mbuo jiex liuz koiv, mv maaih wuom hopv, Ziouv lorz wuom bun ninh mbuo hopv. Wuom im, Ziouv tiuv wuom im benx wuom-zaamv bun ninh mbuo hopv duqv nyei. Ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc, Ziouv bun maa^naa yiem lungh duih yietc daaih uix ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo oix nyanc orv, Ziouv yaac bun norqc mbunh ndaix daaih taux ninh mbuo nyei ndopv-liuh, ndaix taux ninh mbuo ganh nyei biauv-ngorh gu'nguaaic, bun ninh mbuo zorqv daaih zoux nyanc duqv nyei, nyanc taux beuv, nyanc taux zungx nzengc. Mv zuqc cuotv wuov ndau lomc mingh lorz, maiv zuqc dorh congx mingh buonv, maiv zuqc dorh ga'naaiv mingh zaeng, orv ganh daaih taux biauv nzengc. Ih zanc ninh mbuo aengx ngopv oix hopv wuom, Ziouv yaac bun wuom yiem la'bieiv cuotv daaih. Mv baac ninh mbuo aengx oix seix Ziouv mangc gaax, Ziouv caux ninh mbuo yiem nyei fai maiv yiem. Mbuo mangc gaax naaiv, jiex daaih nyei deix zungv sic naaiv Ziouv yiem nyei fai mv yiem? Se gorngv Ziouv mv yiem, Ziouv mv tengx ninh mbuo, ninh mbuo haih jiex duqv mv deix sic nyei fai? Ziouv caux ninh mbuo yiem, Ziouv tengx ninh mbuo mborqv jaax, Ziouv tengx ninh mbuo koi jauv, Ziouv yaac uix ninh mbuo nyei maengc. Mv baac taux naaiv ninh mbuo se gorngv aengx oix seix Ziouv. Mbuo mv dungx kungx mangc I^saa^laa^en Mienh, nzunc baav mbuo ganh nyei maengc yaac hnangv nor. Meih ganh saauv nzuonx, saauv daaux nqaang mangc gaax meih ganh nyei maengc. Meih gan Ziouv daaih ndongc haaix lauh? Meih buangh Ziouv daaih mbu'ziex hnyangx? Meih laengz zipv buoz ninh daaih ndongc haaix nyei lauh aqv? Meih buangh kouv nyei ziangh hoc, meih nzauh nyei ziangh hoc, ninh dorh jienv meih jiex daaih. Ih zanc meih aengx buangh nzunc, meih aengx haiz kouv nzunc, meih hnamv daaih Ziouv caux meih yiem mv caux? Ziouv dorh jienv njienx jienv I^saa^laa^en Mienh. Lungh hnoi zanc maaih mbuonx-ndiouh, lungh muonz zanc maaih douz-ndiouh tengx jienv ninh mbuo. Lungh hnoi maaih mbuonx-ndiouh dorh ninh mbuo nyei jauv torngv jienv mba'hnoi, mv bun njuoqv. Lungh muonz zanc douz-ndiouh yaac tengx ninh mbuo ziux njang. Taux dongh waav janx-baeng, Lomaa hungh nyei baeng maaz-cie, zunc jienv daaih nitv fatv nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv hiuv duqv mingh zuotv haaix nyei ziangh hoc, Ziouv ganh nyei yienx jauv nyei fin-mienh, dongh naaiv deix i norm ndiouh, ziouc huotv nzuonx nqa'haav nqaang, tengx ninh mbuo dangv jienv jauv, nqenx jienv mv bun I^yipv Mienh daaih taux fatv ninh mbuo yietc dangh, zoux bun I^yipv Mienh wuov bung mapv maengh mapv hmuangx nyei, ziux jienv ninh mbuo wuov bung njang nyei bun ninh mbuo mangc duqv buatc jauv mingh. Ndongc naaiv ninh mbuo corc aengx hnamv gorngv, oix seix gaax Ziouv za'gengh caux ninh mbuo yiem nyei fai mv yiem. Zanc-zanc ngopv Ziouv nyei mienh. Ngopv Ziouv nyei mienh se dorngx ngopv zuqc Tin-Hungh ganh. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv mv maaih hnyouv gamh nziex. Ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv mangc gorngv Ziouv ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei henv, Ziouv ndongc haaix nyei maaih qaqv, maaih hatc lingc. Jiex daaih Ziouv zoux wuov deix ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, Ziouv zungv beu jienv mbuo, tengx jienv mbuo taux ih zanc. Mv baac ih zanc ninh mbuo corc se aengx gorngv oix seix mangc gaax, Ziouv caux ninh mbuo yiem nyei fai mv yiem. Jiex daaih ziex nzunc mbuo daux gaux tov Ziouv, mbuo buangh nyei sic mbuo kaux ninh, mbuo bangc ninh, mbuo jiex daaih. Mv baac ih zanc se gorngv aengx maaih haaix nyungc sic zoux bun meih hnyouv mau, zoux bun meih haiz haaix jangx mv dingc hnyouv. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv meih sienx Ziouv nyei mienh, meih za'gengh zien maaih ninh yiem meih nyei maengc. Naaiv mbuo mv kaux bangc mbuo haiz fai mv haiz. Ziouv caux mbuo yiem, mbuo mv zuqc haiz, ninh daaih caux mbuo yiem nyei. Mbuo mv zuqc gorngv ih hnoi haiz jangx Ziouv yiem nyei, njang hnoi haiz jangx haiz mv yiem. Ziouv yiem se mv laaix meih gorngv, ih hnoi meih zoux ziangh horngh nyei ninh yiem, njang hnoi meih zoux mv benx ninh ziouc cuotv mi'aqv, ninh biaux nqoi. Ziouv se mv zeiz nyungc Ziouv. Ninh caux meih yiem liuz, meih normh ndongc haaix hoz, meih ndongc haaix mv muangx waac, meih zoux nyei sic ndongc haaix ziqc zuiz ninh, ninh yaac mv biaux. Ninh daaih dorh jienv meih nyei. Ninh mv mangc gorngv meih hnangv daaih nor zoux bun ninh, mv baac ninh mangc gorngv ninh oix zuqc tengx meih, weic zuqc meih benx ninh nyei mienh. Zinh ndaangc ninh maiv gaengh dorh cuotv nyei ziangh hoc, ninh gorngv, I^saa^laa^en Mienh benx yie nyei dorn la'gauv, zeiz nyei saah? Liuz nqa'haav laai wuov nyungc zeqc naanc, ninh yaac zorqv I^yipv Mienh nyei dorn la'gauv mingh, bun cing gorngv, se gorngv mbuo kangh yie nyei dorn la'gauv, kangh yie nyei mba'nziu gorn wuov dauh fu'jueiv, hnangv naaic nor mbuo nyei dorn la'gauv, mbuo nyei mba'nziu gorn wuov dauh fu'jueiv, yie yaac zorqv ninh mbuo nyei maengc duqv nyei. Naaiv se Ziouv. Ninh se gunv nzengc yietc zungv maanc muotc nyei ga'naaiv. Maengc yiem ninh, qiex yiem ninh. Ninh nqoi nzuih mbuo ziouc maaih maengc ziangh. Ninh zorqv nzuonx mbuo ziouc mv haih yiem naaiv lungh ndiev. Mienh muoz-doic, mv dungx zanc-zanc dorh Ziouv daaih beiv mbuo baamh mienh, bun mbuo haaix zanc yaac seix jienv ninh. Mienh haaix zanc seix jienv mbuo nor, mbuo yaac mv njien-youh, mv maaih baengh orn. Mbuo zuqc bungx hnyouv sienx dingc Ziouv caux mbuo yiem, za'gengh caux mbuo yiem. Mbuo mangc mv buatc, mbuo muangx mv haiz, mv baac Ziouv yiem nyei, weic zuqc Ziouv ninh laengz liuz haaix nyungc waac ninh oix ei jienv zoux. Mbuo mangc gaax ninh laengz waac bun Apc^laa^ham, bun I^sakc, bun Yaakopv ndongc naaic nyei lauh. Mv baac ziangh hoc yietv taux ninh za'gengh daaih dorh ninh nyei baeqc fingx, dongh wuov benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun zeiv-faqv, cuotv I^yipv Deic-Bung daaih. Naaiv se dongh mbuo sienx kaux wuov dauh Ziouv. Ninh gorngv nyei waac joux-joux mv maaih bungx ndortv. Ninh laengz nyei waac ninh mv la'guaih laengz guangc waac. Ninh laengz liuz, ninh gorngv liuz, ninh za'gengh ei jienv zoux. Naaiv se dongh naaiv dauh Ziouv. Mienh muoz-doic aac, meih bungx hnyouv Ziouv nyei fai? Ziouv laengz waac yiem Ging-Sou camv nyei. Meih nanv duqv haaix joux waac dongh Ziouv laengz wuov nyei fai? Se gorngv mbuo nanv jienv naaic, mbuo za'gengh sienx yaac ei jienv naaic zoux, Ziouv za'gengh mv bungx ndortv ninh gorngv nyei joux waac. Lungh ndiev goiv yienc nzengc, lungh ndiev zungv jiex, mv baac ninh nyei waac yietc joux zungv haih bungx ndortv. Weic zuqc naaiv dauh Ziouv, ninh jiez gorn ninh longc waac zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, ninh hatc nziaaux hatc mbiungc nyei ziangh hoc, liuz dongh naaiv nyungc waac za'gengh lingh haic, haih cuotv daaih zien nyei. Mbuo sienx naaiv dauh Ziouv se mv zeiz gorngv-baeqc nyei Ziouv. Mbuo bungx hnyouv ninh orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex orqc. Gorngv ih hnoi se mbuo nyei cing-nzengc hnoi, sieqv dorn zorngc duqv njang-laangc, m'jangc dorn yaac zorngc maaih fangx. Yietc zungv mbenc ziangx, haaix taux Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.